Sunglawi tukmi caan ṭha, caan sunglawi a kan pektu kan Pathian min hmasa bik thangṭhat um ko seh. Nihin Bawipa ni ah ho cio paoh kan theih i vawlei pumpi nin Father Day tiah khin hmangmi ni a si. Google ah ka zoh i thongkhat zakua kum hra kum June thla ni 19 ni a si rua. Washington State lei Spokane khua in a rak i thawk i nu pakhat nih cuticun pale hi upat pek phu ko e tiin a lungthawh i mah nu idea in ai thawk i thongkhat zakua kum hra kum June ni 19 ni si ko ka thei e ka palh lo ahcun Google ah khin van zoh cio ve te ko law cu ni sin thawk in biachahnak an nei i atu bantuk caan paohpaoh ah hin Father Day tiah khan an rak hmang hna. Le hihi zumtu ca zumlotu ca ti um lo vawlei pumpuluk pi nih cu lio hrawng ah cu ramkip nih cun a van theih lem lo dah ka zumh ko. United States chung lawng ah khin a van hmang lai i nain a ṭha ko tiah khan ramdang cio nih pawngkam ram cio zong nih khin an van cawng cio lai cu. Tui kum za le kum 20 hrawng cang lai cu makhan atu cu Asian ram tiang influence a van tuah cang i vawlei pumpuluk pi ah hin ṭha bak mi si an an theih caah Father Day, Mother Day tiah khin an hei lawmh cio, an hei hmang cio, nu le pa upat an pek cio. Thil ṭha bak si. Nothing wrong ti khawh si maw, zeihmanh palhnak um lo. Nihin ah hin Muslim pawl zong nih an nu an pa le cio cu Happy Father Day ti cio ko le ka zumh ko. Hindu pa zong nih Buddha pa zong nih hrintu a pa hi Oh, I love you daddy, happy Father Day tiah an ti cio ko lai ti ka zumh ko. Le ka von chim duh cemmi cu Pathian bia chungah nihin i vawlei minung hna nih pale upat pek ni a si ti bia an chah hlan hrimhrim in Bible chungah fale hna nan nu le nan pa bia ngai u tiin nu le pa bia ngaih dingah nu le pa lawmhter dingah nu le pa upat pek dingah Pathian nih kum thong tampi lio ihsin a kan cawnpiakmi a si. Pale cawnpiakmi kha nan lung chungah cinken u tiin vawlei minung hna nih biachahnak an tuah hlan in kan Pathian nih nu le pa bia ngaih i nu le pa upat pek dingin a kan cawnpiakmi a si ruangah kei cu nu le pa upat pek hi hi bantuk Father Day, Mother Day ruangah khan si lem loin kan theih cia ko mu. Nunnak nu le nih kan hrin le bang cun nunnak thi le nunnak karlak bak in khan a ruang cu nau hrin ruang i hrin lio ah a thimi nu le vawlei cung an um ko. Le mah caah chungkhar zohkhenhnak ah rianṭuan ruang i thimi pa le zong vawlei cungah tampi um ko. Cucaah nunnak an nunnak pek in rethei ngai in chungkhar zohkhenhmi nu le pa hi cu upat pek bak ding khi a si. Ka van ruah i nupi daw lomi va le an um ve ko ee. Cun fale zohkhen bak lomi pa le zong an um ve ko ee. Cu lakah chungkhar ṭha tein a zohkhenh i nupi ṭha tein a dawmi pasal le pa le nan dihlak in hika hmun in upatnak kan pek hna i Pathian nih thluachuahnak in pe chin seh. Nupi le ca i bochan tlak chinchinmi va le si ding in Bawipa nih in cawisan chin seh law fale ca i zohchunh awk tlakmi pa le si dingin Pathian tu nih fimnak, ṭhawnnak, damnak, nunsaunak i thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuchun ah chimh kan i timhmi kan ka van ti tikah tlawmpal ah ka darling zong ka van auh te lai i amah zong nih tlawmpal minute 10 15 hrawng ca van hmang ve te lai i sermon pakhat kan i hrawm te lai. Cucu zei kong na si lai ti ahcun hi nu le pa kong hi si lai, nu le va kong deuh khi si lai i cutin ka van ti tikah mino ca ai tel lai lo ti ruah sual lai ceh. Nupi ngeih ai timmi tlangval paohpaoh cun pasal ngeih ai timmi nungak paohpaoh ca a si lai maw? Kei cu lupiu ci piu ci ka ṭuan lai na ti si le na duh le chuah tak kho si ko. Lamkaltu Paul bantukin singleness maw khi nupi ngeih bak lo in ka um ko lai nai ti si ahcun na ngai lo zongah poi bak lo. Nain nupi ngeih nai tim i pasal ngeih nai tim si ahcun thawngṭha hi nangmah ca zong si rak ngai cia chung te ko law pasal nupi hna nan neih tikah hin bawmtu an si te lai. Chungkhar nuam chungkhar vanram sertu ah khin Pathian bia nih na nunnak lam an hruai lai. Ka ruahmi pakhat ka hmuhmi cu zaangfahnak te ka dawt hmai ah van ka chuah piak cia cang ko lo. Come on. Kan nu si ka dawt takmi si kan hnung ka chim bantuk i vawlei cungah Jesuh Khrih khawh in cun pahnihnak ka dawt cemmi si. Nupi neimi pa ka si, fa pathum ngeihmi pa ka si. Cun 2013 in Pathian rian ah ka rak ṭuan cang, ka rak ṭuan ka rak i thawk cang. Evangelist in ka rak um. Cu hnu ah pastor, cu hnu ah Kawlram hna mission rian ah ka vun kal. So missionary ka si, evangelist ka si, pastor zong ka si. Le ma cu va dirhmun in, pa dirhmun in, pastor dirhmun, hruaitu dirhmun, evangelist dirhmun in zeitin in dah kan kal hlan ah hin kan ministry ah kan Khrihfabu ah innchungkhar ah timi kha experience kha ai khah lonak tete khi tampi ka rak hmuh ko. Ka chambaunak tampi um, ka tlinh tuk caah, ka thiam tuk ruangah, ka fim tuk ruangah tiah khan kan in cawnpiak kan i timhmi si lo, kan theih tawk te khi hrawm kan timmi cu a si. Ka ruah khawhmi pakhat cu nupi von ngeih cangka cun pasal kan ti lai maw, a von cang ko cu maw, silole fa na von ngeih cangka cun nu pa ahcun na rak chuah ko cu. Nupi neih hi a fawi ti khawh a si. Kawl ko van hlan tuah lai. Meima ya no အိမ်ထောင် သည်ဖြစ်လာတာပေါ့ silo maw, ကလေးရရင်တော့မိဘဖြစ်လာတာပေါ့ fa ngeih ahcun nu le pa kan cang ko cu a hmaan. မိန်းမရတိုင်းအိမ်ထောင်သည်ဖြစ်လာတိုင်းခင်ပွန်းကောင်းဖြစ်မလာဘူး Nupi ngeih hi a fawi nain va ṭha si ding in a har. Fa ngeih hi a fawi tuk ti cu si lo hmaan nain Pathian nih thluachuah kan pek. Fa na von neih tikah nu pa nu le pa tiah na rak cang ko a hmaan. Nu le pa na si ruangah nu pa ṭha na cang colh lo. Mah caah tuchun ah nupi na neih ruangah va ṭha na chuak colh lo. Fa na neih ruangah pa ṭha nu ṭha na chuak colh lo. Zeitindah va ṭha nupi ṭha si dingin, zeitindah nu le pa ṭha si dingin kan pahnih tein kan theih tawk in Pathian bia in thasa kan pek hna lai. Kan nu nih Pathian nih caan pek zat in von hmang lai i amah din khan keimah nih ka von pek ṭhan hna lai maw? Siseh kutbengnak in ka hin kan nu sema che von sawm hna usih. Ya. Chan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat i um ko seh. Ram nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Pa le vialte nan dihlak Happy Father Day. Tuchun hi nan sinah thazaang pek kai tim bak lo. Tuzing kha kanmah Surkhua sinah ka va kal i thawngṭha ka va chim i a pa nih hi ka nau le te zong an theih ko lo. Motor chung a ka chawtu chu cu Father Day si na chim ve a hau. Can kan pek ve lai ti a hau lo. Keimah Surkhua ka chim cang ko lai. Ka ti le in zong a ngah lo. Hika zong kan rak ra na chim ka chim a hau lo. Nangmah nih chim ko pani chun si ko a puai lo ka ti len nain Father Day si zei khom sia Father le kha thazaang na pek ve a hau tiah khan a vun ka ti i cucaah khan nan sinah ka vun dir khawhnak si a cung zongah kai lawm timi zong kha vun chimh ka duh. E Father Day a si tikah hin Father Day deuh lawng kan chimh lai e. Hmaizarh hi cu khemh si e follow up tu kha nu le kong tampi kan chim te lai. Zeitluk in dah chungkhar nu a biapi, chungkhar nu nih zeitindah kan nun awk a si, zeidah kan tuah awk a si timi zong kha tampi follow up ah kan cawng ṭi te hna lai nain tuchun tu cu pa le ca tu kha bik in zei ka ti focus ka van tuah lai cuti cun ka van chimh te lai timi te kha van chimh ka duh. I tuzing zong ah ka chim i Laipa zong Lainu zong aho paoh nih khan nang cu nutling na si lo, nang cu san na tlai lo, nutling patling na si lo ma an kan ti ah khin kan celh tawn lo. I nutling ka si na thei lo ma, pasal ka si na thei lo ma tiah kan ti tawn i cuticun zu tlawmpal te an ding hna le bang ah cun pasal an i ti i zei ka ti lai, an cian ka ti lai maw, tuah lo ding kha an tuah, ka pasal hi na thei lo maw ti khan a kan ti tawn. Le chim ka duh ah tuchun ah thazaang pek kan duhmi cu Pathian nih vawlei i patling ti lawng in si kha an duhpiakmi a si lo i thlarau lei zongah Pathian hmai ah patling timi si hi Bawipa nih an duhpiak timi te hi nan sin tiah thazaang pek ka duhmi a si. Tutan cu mizan tihni tiang kha comfort kan tuah hna i kan hall kha a ngan tuk cu mu. Mah pritat le kanmah kar khi ai hlat ngai cu. Makhat tikah mah tluk in ka cawng lo. Aya aya ka chim atu cu hika pang i vun chim si tikah khan nan mithmai vialte ka hmuh dih tikah khan minung nan rak tam phone tlawmpal te ka rak cawng pah. Mah ca thlacamnak zong rak ka bawm u timi zong kha vun chim ka duh. Siseh Pathian bia le kan kal hna tuchun ah a bik in kan theih ciami chung tein Noah kong te kha chimh ka duh i Timote kuat khatnak chung kha ka rel ta lai i kuat khatnak Timote a ngan pahnihnak kha ka rel lai. Timote kuat khatnak a ngan pahnih a hme pariatnak kha sin an theih zungzalmi kha si lai i Pa paohpaoh nih hmunkip ah thlacam hna seh ti ka duh. Pathian sinah i pe i thinhunnak zeihmanh um lo le bia elnak zeihmanh um loin Pathian sinah cun an kulhhler hna seh. Hika hmun ah a bik in tuchun ah lak ka duhmi cu pa paohpaoh nih hmunkip ah thlacam hna seh. Cun Pathian sinin Pathian sinah i pe i thinhunnak zeihmanh um loin bia-elnak zeihmanh um loin Pathian sinah cun an kulhhler hna seh timi te pahnih te kha nan sinah thazaang pek ka duhmi si. I Noah kong in kan theih ciami si i a hong paoh nih minung tampi zong kan uar dih cio. Kan uar cu zeidah a tuanbia kha tlawmpal te ka vun chimh ṭhan kan theih ciami si. Vawlei mi vialte an sual dih ti. Ahohmanh Pathian a kawlmi an um lo ti. Sualnak in an khat, Pathian zei ah an rel lo, an duhduh i sualnak an khat tikah a donghnak cu Pathian nih minung ka sal ah kaa ngaichih tuk cucaah ka hrawh dih cang lai timi kha Pathian bia a ra. Cu lio te ah Noah pakhat lawnglawng nih Pathian lung a rak tong timi kha kan hmuhmi a si. Cu tikah Pathian nih Noah pakhat lawnglawng lung a tawn tikah Pathian nih a tak tein a rak ra Noah cu a chawnh kha. Vawlei mi vialte ka hrawh dih cang lai cucaah nangmah pakhat te lawng ka lung a ka tongmi na si caah lawng ser tiah a ti. Cuti cu lawng a serter i Noah le a innchung khan in luatnak an hmu timi kha na ngakchia te na theih pengmi si kei zong ka theih pengmi si. Cu chung te ah zeidah cawnnak kan i lak hna lai zeidah thazaang kan i lak lai ti si si ahcun amah a nunnak tein tlawmpal te vun chimh ka duh. Zeidah si ti si si ahcun chan tampi kan nunnak ah khin minung kan dihlak te kan si nu zong pa zong kan si dih. Mi nih khin rak kan upat hna seh tiah kan duh. Kan fale zong nih kan chimh hi ngai hna seh tiah kan duh. Zeiruangah ti si ahcun ati kan nu US le bang ahcun nu le pa chimh ngai timi a har tuk cang. An upat ti hna lo. Ma cun zei ka ti lai chimh khi an ngai duh ti lo ka ti ko la foinak ka chim ahcun atu nan mang nan si pah cang ko lai tiah ka ruah. Social media nih a kan hrawk ngai i ramdang nun kan cawn hna cu duhthimnak human right timi kha a rak um thluahmah tikah khin nawl ngai hi kan i har tuk cang, chimh ngai hi kan i har tuk cang. Cu lio caan te ah hika hmun te ah Noah innchungkhar hna sin thazaang kai lak bikmi zeidah a si ti si si ahcun zeiruang ah dah hi tluk lawmmam in Noah a nupi le a fale nih Noah hi a nawl an ngaih hna, a chimh an ngaih hna timi ruah lo a ṭha bak lomi a si. Atu ah pa pawl tampi ka fa nih chim ngai seh tiah na duh, ka nupi nih hin ka nawl hi ngai seh, ka bia hi ngai seh tiah na duh. Na fapa na chimh hrin tikah ka chimh ning te um seh tiah cun na duh tuk ko na tein nangmah te cun na fanu na fapa caah zumh awk na tlak maw timi te hi vun i ruah ding ah thazaang pek kan duh. Zeiruang ah kanmah nih zu ding peng, kanmah nih kuak zul peng, kanmah nih innchungkhar bawi peng i ka fanu ka fapa ṭha seh tiah na duhmi kha cu a si kho lomi thil a si. Na fanu na fapa nih nangmah an zoh i zohchunh awk tlak te na um si si ahcun bia hmanh kha na chimh a hau lo, upat cia nan si. Nan nawl ngai cia a si ko. Natin can tampi kan nunnak ahcun zumh awk kan i tlak lo. Kanmah nih kan duh ning paoh kan ding, kan ei, kan bawi tikah kan fale chimh ngai hna seh tiah kan ti tikah zeitlun kan chimh len zongah khan kan chimh tlun kan fale an fim kho lo nak cu a si. Nain Noah cu cuti cu si lo. Zeiruang ah hi tluk lawmmam in a nupi nih a bawmh hnga? Zeiruang ah hi tluk lawmmam a fapa nih a nawl an ngaih hnga? Bawipa a ṭih caah a si a ti. Hallelujah! Bawipa a ṭih a ti, Bawipa a bochan a ti. A pawngkam minung vialte nih minung vialte nih Bawipa cu an kaltak a ti. Ahohmanh Pathian a kawlmi an um lio lo caan ah Noah nih cu Pathian a kawl ti. Cu Pathian a kawl tikah a nupi nih ai bochan, a nupi nih a nawl a ngai, a fale zong nih a nawl an ngai. Zeiruang ah a fale kha zeitluk in an upat cang ti si si ahcun Pathian nih a hrawh tikah an nupi le an ṭhit chih. Cu nih a langhtermi cu a fale hi an pathum ning tein tlangval an chuak cang ti hi a si. Ngakchia tete an si ti lo, teenager an si ti lo, nupi ngeih an za cang, upa an si cang. Kum 17, kum 18, kum 20 an si cang timi cu a fiang bakmi a si. Cu kum 18 kum 20 an phan hnu tiang ah a pa bia an ngai rih. Kha ka fale cu kan tuah hna lai tiah an ti tikah a tak tein a pa hnu an zulh khawhmi hi zeitluk in ah Noah hi zumh awk a va tlak hnga? A pa nih zeitluk in dah Pathian ai bochan hnga? Zoh hmanh u. Vawleicung mi vialte nih Pathian an kaltak lio ah Noah nih zumh awk tlak te a ummi a ruang cu Pathian lawnglawng hi ka himnak si ti ai fiang tuk caah a si. Pathian nih nunnak a kan pek, Pathian thawng in sermi kan si i Bawipa caah kan si ti ai fian tuk caah vawlei mi vialte nih Pathian kaltak hna hmanh sehlaw Noah nih zeitik hmanh hnu ah a kir lo. Hawi an tuah bantukin a tuah lo. A pawngkam a hoi le vete zu ding dih ko hmanh seh ani cu ding ai thim lo. Pathian kaltak dih ko hmanh sehlaw ani cu Pathian kaltak ai thim lo. Cu nih cun a fale luatnak a pek hna i a nupi luatnak a pek. Cun a donghnak bik ah Akhan timi Joshua a ngan palinak chungah zeidah kan hmuh ti si ahcun Pathian nih Jericho cu nan doh lai i ci cun khi chung i ummi vialte pakhat hmanh thiam nan lak lai lo timi kha Pathian bia a ra. Nain Akhan timi pa cu a chungah a lut Jericho cu an tuk dih ral an tei dih tikah sui le ngun chawva kha a hmuh tikah a mit a thi tuk. Cu tikah a lak i a thup. A thup i Ai khua kha doh ṭhan ding a si cang. Ai khua cu minung tlawmte an si caah ralbawipa nih an chimhmi cu kha Jericho khua zong Bawipa nih a kan teipiak cang caah Ai khua cu minung tlawmte an si caah minung thong li te lawng kan kal ko lai. A dang vialte cu rak um ko u tiah an ti hna. Ral a taktak te an do tikah cun an sung cang. An rak tli thluahmah. Minung 300 hrawng an thi cang. Joshua a khuaruah a har tuk cang. Bawipa zia Jericho khua na kan tei piak tung. Ai khua minung tlawmte zei ruang kan tei kho ti lo tiah a ti tikah Bawipa nih Israel mi vialte thianh hna tiah bia a ra ta. Pakhat hnu pakhat hruaitu a chim hna tikah a ran in ka vun kal lai i a donghnak ah Akhan timi pa sin a phan. Akhan sin a phan tikah zeidah na tuah? Ziah ral kan i sung cang tiah Joshua nih a hal tikah a lih ve lo pupu nin tiah a chim. A si. Mah mansung a thimi puan pawl, sui pawl, ngun pawl ka hmuh tikah te ka mit a thi tuk i cucu ka lak i ka thlan tang tiah kai fim timi kha a chim. Joshua nih a rannak in va lak a ti an lak dih. Cuticun khah dantat ding si cang. Akhan ta a simi paohpaoh rak chuahpi dih hna u te. A nupi, a fa, a sal, a saram, a dihlak te rak chuahpi dih u an ti. An chuahpi dih Israel mi vialte nih. An dihlak Israel mi vialte nih lung an i lak i Akhan a ta a simi paohpaoh lung in an chirh hna i mei in an khangh hna i an thi dih timi kha Pathian bia Joshua chungah kan hmuh. Cu chung bia tuzan ni ah thazaang pek kan duhmi zeidah a si? Atu Akhan kong ka chimh tikah hin cu bantuk pa cu tiah na ruah kho men ko lai. Innchungkhar a hrawhtu, innchungkhar harnak a petu tiah na ruah khawhmi a si. Cu dirhmun cu ahohmanh si na duh lai lo timi hi tuchun ah nangmah in nangmah van i check ṭhan hmanh. Cu dirhmun cu pa si ding cu na duh taktakmi si ma? Na duh lai lo timi cu ka ruah khawh ko. Chungkhar harnak a petu, chungkhar a thahtu, chungkhar buainak a petu si hi cu na duh bak lai lo. Natein tuchun zumtu tampi kan nunnak ah zeidah kan i chim? Akhan a zulhmi kan i chim. Cu nih cu innchungkhar kan hrawh dih. Kan fale an dam ti lo. Kan nupi le an dam kho ti lo. Cu dirhmun cu Bawipa nih a kan duhpiakmi si lo. Bawipa nih na nunnak ah tuchun ni tiang nun saunak an pek ni hi na nun rihmi hi Bawipa nih thlacam seh, thlacam nun ngei seh law kut thlir in Bawipa hi a bochan seh tiah an duh caah pei nihin na nun rihmi a si. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih na sual ning in lehrul seh law cu tuchun a phan dingmi hohmanh pa le nan um lo. Nihin ni tiang na nun rihmi, nihin ni tiang Bawipa nih an zaangfah rihnak a ruang cu tunai Timote chung kan rak rel bantuk tein Pathian i bochan seh, a fale caah thlacam seh tiah Bawipa nih an duhpiak. Cu hna innchungkhar pahnih ah aho chungkhar dah nai thim lai? Akhan chungkhar maw nai thim lai? Noah chungkhar maw nai thim lai? Nangmah na duh thim a si te lai. Tuchun ah hringtu pale vialte laksawng an i pek hna, upatnak an i pek hna. Mah hi lawng si lai lo tiah ka ruah ko. Nan fale nih hin a taktak in an tuah piak ṭheo lai tiah ka ruah. Nan fale nih ka pa kai lawm an i ti hna lai. Ca te nih pek hna lai silole ramdang i ummi nan fale nih ka pa happy father te an ti laksawng tampi nan co ṭheo ko lai tiah ka ruah. Minung tampi cu an dir, hringtu pale upatnak kan pek hna lai tiah an ti, upatnak an pek hna. Voikhat cu Mother Day a phan lio ah Mother Day upatnak an tuah. Nannih hi cu nan tuah lo i tuchun kanmah Surkhua zongah ka chim i hringtu nu le vialte upatnak dang cu kan dihlak te kan dir hna lai tiah an ti an dir. Ma cun dai tein a second 20 30 hrawng khi kan kun dih hna lai cuti cun nu le upatnak ding ca kan dir lai timi kha a kan tuahpi kan Khrihfabu chungah. Cucu a kan tuah laksawng hna a kan pek pangpar hna a kan pek. Cu lio te ka lungthin te a rak rami cu ziah hi tluk in lukun dih in an dihlak te lukun i chikkhat te dai tein um i upat tiang in kei kai tlak tuk lo timi kai fiang bak. Ziah Bawipa, zeitindah mi hmai ka khap lai? Zeitindah ka fale hmai ka khap lai? Ziah hi tluk lawng ah upat ding kai tlak tung lo tiah keimah le keimah ka rak i fiang. Ah Bawipa, hman bak. Mother Day a phan fatin te hihi an tuah peng lai a si ko. Bawipa atu bantuk ka dirhmun in um ka duh lo. A hmaan ko tuchun ah cun upat ding kai tlak lo timi kai theih sihmanhsehlaw hmaikum a phan tikah cun tukum nakin ṭhat ding kai zuam lai tiah Bawipa hmai biakamnak ka tuah. Hallelujah! Kum fatin tein ṭhat chinchin kai zuam ve lai. Bawipa kai bochan ve lai. Atu bantuk um thai ding ka si lo timi kai fiang tiah kei zong thlarau lei ah nikhat hnu nikhat Pathian bochan bu ka ka hlan cuahmah ve. Nanmah zong pa le vialte hna thazaang pek kan duh ko hna. Ka pa kan upat tuk, ka pa kai lawm tuk timi Father Day ni thengtheng lawng in chimhmi si hlah seh timi chimh ka duh. Atu nai hla an sakmi vialte kha ṭha tein nan ngai maw ngai lo ti ka thei lo. Live nan thlah si rak ngai ṭhan te u law hla sakmi vialte zong kha vun ngai hmanh u. Hla an sakmi vialte ka ngai tikah thlarau ca i sakmi pakhat hna i tel lo. Ka chim ahcun ka pa taksa caah na ka cawm caah kai lawm. Ka pa sianginn na ka kaiter caah kai lawm. Bawipa rethei thlan hlapu chuat in rian na ṭuan caah kai lawm timi lawng in a dih. Nain ka pa nangmah thawng in Pathian duhnak ka thei caah kai lawm timi hla pakhat hna ai ter rih lo. Cucu Bawipa nih ai lawmmi si lo. A hmaan, vawlei caah na nun ai pe bak, na fale caah thlan rapi chuat na ṭuan bak a hmaan ko natein thlarau lei zongah Bawipa ai bochanmi, fale caah khupmi thla a cammi, fale Pathian dawtnak theihtermi hringtu pa si dingah Bawipa nih an duhpiak. Hallelujah! Cucaah Noah cu zeidah a tuah? Hawi vialte nih an sual lio anih cu a sual lo. Hawi vialte nuamhnak an kal lio a kal lo. Dawtmi le nau hna, Noah bantuk te innchungkhar him seh tiah na duh sisi ahcun hawi nih nuamhnak an kal lio nang cu na kal a ngah lai lo. Khupmi le thla na cam a hau te lai. Hawi nih nuamhnak an kal lio ah, hawi nih fung an chawn zu an ding lio ah nang cu khupmi mitthli thla na cam a hau te lai. Cu nih cu innchungkhar damnak a chuahpi. Hallelujah. A pa zong ka ti tawn. Pathian rian na ṭuan. Innchungkhar ah zeihmanh rian na ṭuan lo zong a poi lo. Bawipa he caan nai la i khupbit in thla na cam ahcun kei ka ca ka tha zong si ka rak ti tawn. Amah zong a thei ko lai. Ani cu a chim tawn i zeidah si ti si ahcun ani hi Kawl lei a ṭhangmi rak si cu. Kawl lei a ṭhangmi si tikah khin Lailei i a chungkhar zohkhenhnak, inn remh hei ti bantuk, innchungkhar cawl pakhat hmanh a thiam lo. A mak lawlaw kha si. Kawl lei a ṭhangmi cu zei taktak hmanh tuah ding a thei lo. Kan i Laipa cu kan i dang cu mu kei Laitlang te surkhua ka si caah khan innchungkhar tuah ding kha kan theih. Tahchunhnak ah inn kan cawk si ahcun inn remh ding kan theih. Thil khenh ding ah cucu remh ding cucu tuah ding timi kha a um dih. Kha bantuk ah pakhat hmanh a ngah lai lo nih cun pakhat hmanh a tuah thiam fawn lai lo. E ka ti tawn nih um ka ti ani cu khua a tlawng. Kei nu sal ka ti tuah khawh lomi ka ngeih tuk lo. Keimah caah kan innchungkhar cun a herhmi vialte he ka tuah. Pa, pa ai awh zongah ka ṭuan a caan caan ahcun atu screwdriver hna i lak ka rem thluahmah inn zong hi ka duhmi paoh ka tuah thluahmah. Ani cu ka kha ngah ti lo. Nain ka timi cu a puai lo. Innchungkhar caah rawl uk thla na cam i khan sung te na um zongah thla na cam i Bawipa he caan a lak tiah kan theih sisi ahcun a za ko tiah ka rak ti. I amah zong ka zoh tikah ka dawt ziah Bawipa he cai ai la lo sisi ahcun ka ti cang. Dawt Bawipa he caan na lak lonak a sau cang dakaw. Thla cam ṭhan tuah, khupbit thla cam ṭhan tuah, rawl u ṭhan tuah. Innchungkhar rian zeihmanh na tuah khawh lo zongah cu nun te na ngeihmi nih dakaw kan innchungkhar a kan damter tiah amah zong thazaang ka pek. Cucaah tuzan ni ah donghnak bik te ah dawtmi le nau hna na innchungkhar hringtu pa le vialte na innchungkhar hi luat seh tiah na duh taktak maw? Na fale nih Khrih dawtnak thei seh tiah na duh taktak maw? Na duh taktak a si si ahcun taksa lei in pawcawmnak ding caah a ngah lai lo. Taksa lei in nai zuam, na thlan hripi a chuak. Nai zuam bantuk tein cu na rian a dih hnu ah inn na ṭin tikah khup na bil i mitthli he thla na cam a hau te lai. Bawipa nai bochan a hau lai i Bawipa na kawl a hau te lai. Cu nun lawnglawng nih innchungkhar damnak a chuahpi i cu nun lawnglawng nih kan fale luatnak a pek. Hallelujah! Cucaah hringtu pale vialte hna tuchun thawk in thaizing na nun lamthluan ahcun taksa lei lawng in chungkhar a cawmmi fale a cawmmi si ti loin hmailei ahcun thlarau a kan cawmtu pale nan si khawhnak ding caah nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tampi ka lawm. Sorry. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuan ka chim bantuk tein nupi neih le cangka in va ṭha ah kan chuak colh lo. Fa ngeih le cangka in nu le pa ṭha ah kan cang colh lo. Cu bantuk in nupi ṭha, pasal ṭha, cun nu le pa ṭha, Pathian duhning tein thlarau i nutling, thlarau lei patling kan si a herh, kan cawn a herh, kan karhlan a herh, kan i zuam a herh. Cu kong he pehtlai in tuchun ah kan nih nuva nih kan theih tawk tein kan in hrawmmi a si. Thlarau lei ah zeitluk in pa le dirhmun i thlacam nun ngeih a herh zia mu kan tunai ah Noah nun kong he pehtlai in kan nun ah von kan hrawm i a lawm tuk. Keimah zawn ka von pek lai, ka von peh duhmi cu zei ruangah dah nu le va tampi pasal ṭha nupi ṭha an chuak lo aw le nu le pa ṭha tampi an i chuak lonak a ruang hi tlawmpal negative deuh te salai ka von langhter lai. Cu hnu ah positive lei deuh kha ka von cawnpiak ṭhan te lai. Tunai kan relmi kan nu nih a relmi Timote kuat khatnak a ngan pahnih relnak pariat khawh khan a von pehmi khi nuva kong chimmi ka si. Tu tunai relmi cu vale nih pale nih khin kutthlir in thlacam seh ti ka si. A von pehmi relnak pakua ah nupi le ca a von chim i atu hi nu le va caah cun nungak tlangval pawl zong pasal nupi ngeih nga dingmi pawl zong nanmah caah salai kan von ti cia bantuk te khan in von zoh tuah usih law zei ruang ah dah pasal ṭha nupi ṭha chuak lo cun nu le pa ṭha kan cang lo, nu le pa ṭha pasal ṭha nupi ṭha kan cang khawh nain kan i ralring bak a haumi te ka van langhter lai. Relnak pakua, nu zong cu ai tawk aa za tawk te le ai dawh tawk in i thuam hna seh ti ka duh. An sam kha a hlei a hluat in i tom hlah seh. Sui hlawn le lungvar hlawm le hnipuan man sang tuk in i ṭamh sang tuk in i ṭamh tuk hlah seh. Biaknak aa ṭapmi aa ṭatmi nu nih an tuah tawn bantukin ziaza ṭha tu in i thuam hna seh ti. Nu le nih nan i ṭamhnak cu nan i dawhnak cu Peter kuat khat a ngan pathum a chim. Nan i dawhnak hi nan lenglei nan sui hlawn le nan thilri ah si loin nan i dawhnak cu nan chunglei nan lungput nan nunzia tu kha si hram ko seh ti khan a van chim. Nu ca chim, nu ca lawng i chim ka timi a si lo. Hoi zo law ti ka van chim tuah hmanh lai. Mino tampi nih pasal nupi a nei rih lomi ka ti bia si, thlacam an cah tawn. Zahan zong ah Lai mino hna i hawikomhnak kan tuah i bia ka van cahmi cu siapa nupi ṭha ka nei khawh nakhnga thlacam ka bawm a ti. Nungak le pawl ka far le pawl nih siapa va ṭha ka nei khawh nak ding caah thlacam ka bawm an ti. A ṭha a herh ko. Cun nu le pa pawl zong nih hin nan thinphan cio ko lai, kei zong fa pathum ka nei ve i an rak cuza tikah hin ka fanu nih hodah vat lai i ka fapa nih hin ahodah a ṭhit te lai timi zong hi ka thinphan ngai. Ka nupi nih ka chim balmi cu ka fapa ca le ka fanu le ca hin catang sangpi degree sangpi hmuh ding hi a ṭha ve ko nain ka siaherh tukmi si lo. Kha nakin ka siaherh nih ka thinphanmi cu Pathian theih lomi va le upat pe lomi nupi le hna a ṭhit sual lai ti ka phan tuk ee tiah ka nupi nih khan a van ti. Ka siaherhmi cu ti mah ca ka fapa nih a ṭhit lai dingmi nupi hi va le a dawmi va le upat pek zia thiammi te siseh law ka falu le nih an vat lai dingmi hi nupi le daw thiammi pasal le sahrang cucu ka duhsak piak cemmi si ee tiin khan a von ka ti. Kan pawngkam ah kan hmuhmi cu chungkhar a buaimi tampi, nu le va i daw kho lomi tampi, nu le pa le fale kar ah naihniammi hawikom nun nei lomi chungkhar maw an tampi kan van hmuh tikah kan ngaih a chia. Va le zei rel lomi, nupi le zei rel lomi kha an rak um ko. Nanmah pawngkam cio zongah nanmah zong nan hmu ko lai, nanmah family zong zei law timi ka van thei lo. Voikhat cu kan nu nih nu le va nuamhnak bia i ruat ṭi lio caan ah khin a ka timi cu Kawl pawl bantuk in khan hmailei chan timi hi rak um sehlaw tahchun a thih hnu ah minung chan ṭhan kha kha bia nuam umhar phen biaceih kha si maw, capo phunphai tein dawtnak bia bia ruat ṭi lio caan kha si a ka halmi cu ka va ka ti. Thi sehlaw, minung ah cang ṭhan sehlaw, aw le i ton ṭhan sehlaw, na ka ṭhit ṭhan duh lai maw tiah a ka hal. A chim duhmi cu A ka daw, ka dawt tuk ve. Ka dawt tuk ve caah hin ka dawtnak a co tikah hin keimah bantuk va kei hi va ṭha patling tiah kai ti ngam rih lo a hmaan. Nain ka si khawh tawk te cun a ka hlan liomi ka si ve. Ka chambaunak tampi a um tunai zongah tampi lakah pakhat te a vun chim chun bantuk in minung cu kan kan ngei cia ko chambaunak ti nain si khawh tawk tein zuam i kal hlan kan si cio cu maw. Mah tikah ka dawt khawh chung ka dawt i kai zuam ve le mah ca hin a lung a tling tuk ka cungah hin ka chambaunak um nain nain ka ṭhatnak pawl hi a tei deuh. Cucaah naung bawa timi hmailei chan a um ṭhan i nu le va cang zongah hin ṭhit ṭhan a ka duh. I mean, vat ṭhan a ka duh. Le mah ca hin nuamnak i biaruah kan ti ve capo bia si le amah nih khin na ka ṭhit ṭhan lai maw tiah a von ka hal i a ṭhit bak ko nangmah lawng kha hmailei chan zongah tunu chan hra zongah khin Kawl pawl bantukin maw nang bawa ra um minung cang nangmah le au mak nupi nupi ve midang ka ṭhit ti le lo nangmah va si le cuticun ai lawm tuk ve i keimah he umṭi i khuasak ṭi hi a lung a tling keimah he bawa share kan tuah kan ti lai cu maw hitin ei ṭi i ṭi kan hlan ṭi tlawn len ṭi mi ah hin patling taktak a van si rih lo nain a va dirhmun le pa dirhmun ah tampi a lungtlin i ai lawm. A ngaihchiat caan cu um ve ko e. Keimah ruangah hin ngaihchiatnak tampi a ton. Pathian dawtnak ka rak theih hlan ah ka rak sualmi tampi um ve ko, zu ka rak din ko nain cu zu ka din bu ah ka sinu ka kal bu zong hin ka dawt ṭhiamṭhiam ko i cuticun ka si kho to te ka ti bia. Ka ti duhnak cu nupi nungak le tampi nih pasal ṭha ngeih an duh i tlangval tampi nih nupi ṭha ngeih an duh. Nu le pa tampi nih hin kan fale hi fel seh ṭha seh ti an duh cio nan duh cio ko nain hi te hi an ruah bal lomi te a si. Nungak nih hin va ṭha ka neih khawh nakhnga thla ka cam ko, va ṭha ton ka duh e an ti. Sihmanhsehlaw hitin ka chim ṭhanmi cu na thlacam thleng ka ti. Nupi ṭha ngeih na duh ahcun ka naupa nangmah tu kha va ṭha si ding thlacam hmasa ka ti. Si lo maw? Mah tu cu a ṭha duh in mah tu cu ṭhat lo ahcun zeitin men si kho lai? Va ṭha ngeih na duh ahcun nupi ṭha si ding i zuam ve. Cu ve bantukin nu le pa le nih hi tuna kan nu chim ai khatmi si. Nan fale kha fel seh ti nan duh nain nangmah nu le pa tu cu zohchunh awk tlakmi pa fel nu fel ah na si lo ahcun na fale zeitin men si kho lai. Inn hal tuah ning fa ngei ciami nu le pa vialte hna na keneh bak khan na fanu na fapa nih nangmah nunzia bak na lungput bak in khan nung seh ti a duhmi pa zeidah na um hnga? Nangmah lungput ning na nunning bakin na fa kha sepak ve seh tiah a duhmi kut thlir ti a tlawm tuk lai. Right? Kan ṭha lo. Ka chim duhmi cu nu le pa dirhmun in mah tu cu ṭhat i tim loin fale tu cu ṭhat seh ti kan duh hmasa. Nu le va karah vale cu nanmah tu kha pasal ṭha si ding i zuam lo i nan nupi le tu kha ka nawl ngai seh ti nan duh. Nupi le pawl zong nih hin cuti ṭhiamṭhiam in nanmah tu kha Pathian duh ning tein vale tang i dawrmi te si hmasa i zuam lo i nan vale tu kha thleng hmasa seh ti nan duh. Chungkhar sernak ah, chungkhar nuam sernak ah pasal ṭha nupi ṭha nu le pa ṭha si na duh ahcun nangmah kha a hmasa bik in thleng hmasa hau. Na nupi si lo, na pasal si lo, na fa si lo, nangmah na si. Nangmah nai thleng hmasa hau. Cu nangmah ka ti tikah khin tunai kan relmi he ai tlaimi cu na lungthin na chung nei si. Minung tampi Khrihfabu ah, fellowship ah, peng le tlang ah, innchungkhar ah, pastor te pawl si, Khrihfa upa si, an tlolh cemmi cu mah le mah nun sersiam ning in mah le mah chunglei sining lungput nunzia zoh hi an tlolh bik. Midang cu an zoh. Mi nun rem ding ah cun hehchet tiah aw zo tau tahchunhnak te upa pawl nih pastor pawl nih khuakhan lairel in kan fellowship ca kan Khrihfabu ca ti cun he chan aho dah kan sawm hna lai e amah biatak ai phuangmi sia sailo te hna siapa te te hna ti bantukin Khrihfabu ca le fellowship ca cun an hoi khuakhan lairel an i biatak nain anmah tu cu an kai hoi lo cu. Hmaizarh cu kan ngiat te hna lai. Nifatin te ku ka thliarter te lai. Khrihfa upa pa zeizat a ra. Nu le pa pa zeizat a ra. Kan zoh peng te ko lai. A ṭial zong hi ka ṭial ko lai. Ka point cu member mipi tu cu thleng seh ti an hei ti. Anmah tu cu an biatak hoi lo cu. Ka ka chim duhmi cu a si. An hei chim. Ai kan nih fellowship cu kan nih Khrihfabu cu Crusade um zong ah an kai duh lo. Rawl thlacam la ti zong ah sawm zong ah an ra duh lo. Bawipa ram caah kan i pe lai tiah khawh zong ah hin an sian lo peknak nu zong an nei lo. Kan nih Khrihfabu cu an i biatak lo tuk. Kan fellowship cu an daithlan tuk tiah mipi cung i an lungtlin lonak an hei zai pah i chambau nan von chimh lio ah hin mi dang pawl cu biatak seh thlen seh an hei ti lio ah cuti si ahcun ka unau nangmah te nai biatak ve ma? A chimtu lila nangmah pastor an si pek ah Khrihfa upa si pek ah chairman si pek ah zei pan tu nangmah lila te nai biatak maw? Nu le pa nih ka fanu cu ei ka fapa cu ah kan mino pawl cu ah an ṭha lo tuk tiah nangmah te na ṭha ve ma? Mah le mah a philmi kan tam tuk. Va le nun zia lawng zoh i mah tu zei huaha si lomi nupi le nan tam tuk. Nupi le ṭha lo e kan nu cu e tiah lungrawhnak ah caan ṭha lak i zu din riangmang i mah le mah tu cu kan nu a zai tam tuk e ti riangmang i mah tu cu ṭhat i zuam lomi pasal le nan tam tuk. Mah caah na nupi nun na chunh na zohchun cu va ṭha na cang lai lo. Na pasal lawngte na zoh peng chung cu nupi ṭha na chuak lai lo. Nan fale lawngte kha fanu fapa ṭha a chuak seh tiah nai zuam chung cu nu le pa ṭha na chuak bal lai lo. Zeiruangah kan nun a kan dawhtertu taktak cu kanmah chunglei i kan nunzia kha si cu. Kan lungthin kha si cu. Cucaah pei chunglei tu kha i ṭap mawi ding ah khin a biapi cemmi kha hi chunglei nangmah kha si nain a biapi cemmi nunzia dawhtertu na lungput kha na philh i na tlolh i lenglei thin na focus na buaipi tuknak ah nangmah kha ai thleng kho lomi ah na cang cang. Mah ca pasal ṭha na chuah lo, nupi ṭha na chuah lo. Mi nun a zoh tuk ruangah hi lenglei lawng te a si. Nu le paw zong a ti tu nai kan relmi ah cucaah pe a hlei hluah ten te nan sam, nan mittlang, nan hmai, nan hnipuan tuah bak hlah cu a ti lo maw Pathian zong nih hin a tuah hrim tuah hlah a ti lo a za tawk in a ti. Kan Pathian cu a fim tuk caah khin a chimmi bia he palh bal lo cu. Cheukhat cu nan i ṭap lo tuk nak nan phit lo tuk hoi cu kha zong cu a ṭha ve lo. Cheukhat cu an i ṭam tuk nak ah a luan hoi cu cu zong cu a ṭha ve lo. A za tawk kha a za ko cu. Hika Malaysia ah cun mah bantuk pawl ah cun nan si lem lai lo. A ruang cu nan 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 lahkhah kan ti lai maw nan nihlawh man a tam tuk lo tikah khin Lai lei zong bawmh hau pah rih tikah kan nih US pawl Australia le pawl cu an zual lawlaw cang. Tawi te ka van tenh ta lai. An ṭuan man le an inn man an ei le din man khi khi van pek hnu tam tuk a hlei ti khawh a si. An duhmi paoh an cawk khawh. Hnipuan lai thil na a ṭha ṭha zong an man fak zong an cawk khawh. Sui diamond ti bantuk pawl zong an cawk khawh duhmi paoh khi a tak te an cawk fawn. Tu Lai thil hi thongkua ning lo thongkua cung ti lai cu maw phan cang cu American US dollar hi man fak bak si. Malaysia te Malay ringgit man fak bik mi Lai thil zir a si. Nu pawl van kan chim tuah thei bal na kha a thei mi Lai thil Malay tangka in a man a fak bik mi one set zeizat dah si? Sarih ka pi na hmaan lo. Kha cu a liam ciami kum hling nga kong na chim sela. A sela sima sarih te lawng ma se nu le hna ai theih ter lo um hlah maw nan sungmi lai thil pawl man ṭha ṭha a um pah hi ha Malaysia cu sarih te lawng hi thongkhat man phan lo ti phan lo maw si nan cah lo bia Cah lo ti. Duh lo ti ma? Ah, sile nanmah zo phei long si ko lai. Fellowship dang hna cu thokha zong hman na da an hruk cang cu. Nutung no pawl an thei tu. Siseh. So ya kan ni Europe ram ah cun anmah nan man kai tir bia kha si maw? Thong thum man, thong nga man ti bantuk thong ko man US dollar thong ko man a fak lawlaw bak si cang e. Cuti cu nan an cawk ṭhiamṭhiam ko. Hi kong he pehtlai thil mang um chim ah thil zuar pawl an ka rem lo ning khuaruahhar si. Pastor pawl cawnpiaktu nih zei hme Pathian bia chim lo in thil kong thil thuam kong man fa e cuai khat nan ti lengmang tiah an rak zai pah ve rua. Well, Bible chungah chimmi cu nan i ṭapnak cu aman thil man fakpi, thil man fak tuk, thil man sang tukpi khan in ti i ṭam duh hlah ti a za tawk in ti khan a kan chim ko cu. Kan i dawhnak taktak cu kan man sung sinak na nun an dawhtirtu hi na hrutmi sui ṭhi ruangah si lo. Na na ton ruangah si lo. Na kedan dawh ruangah si lo. Na na bunmi na nazi man fak ruangah si lo. Na citmi motor ruangah si lo. Na nun an dawhtertu taktak cu na chunglei lungput nunzia khi a si. Hallelujah! Mi nih upat an peknak, fale nih upat an pek, vale nih nupi le upat, nupi le nih vale upat an peknak, an tlaihchannak cu na thil thuam ruangah si lo, na lungput na zia ruangah si. Mi zia chia ahohmanh kan tlaihchan kho lo. Mi lungput chia ahohmanh kan uar kho lo. Kanmah zong kan duh lo, an duh ve lo. Mah caah hin lenglei lawngte kan buaipi tuknak ah chunglei taktak kan tlolh. A thilri lawng si lo. Innchungkhar zong ah si. Hei zoh u. Zeitin khuasak tintuknak caah inn man kan ti. Cuticun cu a herh kha herh rawl a herh dawr kal a hau kan ti kan fale ca hnipuan a hau ti bantuk maw khai khuasak tintuk lenglei kong kan buai deuh fellowship zong ah von zoh u law kan biakinn kan ti a tlum deuh law a kik deuh e hi ta e aircon e music ti bantuk lenglei khi kan hei biatak ngai cio ku cu Khrihfabu le fellowship nain chunglei taktak nunzia cu a hruaitu in thok in a ngakchia cem tiang in khan chunglei nunzia thlennak ding ca tu cu buaipi tuk loin lenglei thil lawng te kan buaipi he kan worship service kan pumh service kan hlasak pawl zeitluk a ṭha khawh lai timi kha pawl lawng te an kalpi ca cucaah khin inn chungah umnak inn a ṭha ko nain chungkhar nuam a chuak ti lo kan hrukmi nipuan ai dawh ko nain kan nunzia a dawh kho ti lo kan pumh service a tlamtling ko nain teinun a um kho ti lo ai zeiruangah lenglei lawngte pe kan focus cu a rak biapi mi cu lenglei nakin chunglei deuh a rak si chunglei deuh a si caah chunglei deuh thlen khawh ding i zuam ve cang hna usih cu chunglei lakah chunglei ka ti tikah lungthin hi si a hlei in a zual bikmi cu pa le hi nan si nu le nakin pa le hi lungkhongmi an tam deuh. An lung a khong deuh. Mah le mah nun thlen duh lomi, nawlngaih duh lomi, biafang dang ka chim ahcun uahmi kan tam tuk, phorhlawtmi kan tam tuk, keimah ai timi kan tam tuk. Vale ruangah nupi le a ngaih a chia. Pa le ruangah fale an ngaih an chia. Hruaitu pa le pawl nanmah ruangah fellowship siseh Khrihfabu siseh an zaw. Nangmah ruangah nai phorhlawt nai uah ruangah na lung nai khong caah nai thlen duh lo ruangah khin midang damtertu si loin ngaihchiattertu remnak daihnak sertu si lo buainak chuahtertu ah na cang. Va ṭha pa ṭha ah na chuak ti lo. Lenglei kong ahcun Laipa zakhat ah 95 cu upa kan pek cia. Lenglei ka ti duhnak cu chungkhar cawmnak kong ah nan teima rian nan ṭuan. Niling lak zong ah nan ṭuan khawh. Ka nupi ca ka fale caah nan te. Zeitluk in ruah sur zong ah ka ṭuan lo ahcun ka chungkhar ka cawm kho lai lo tiah pawcawmnak khuasak tintuknak caah cun Laipa cu kan in seihchiah bak ko. Nan fel lawlaw a si. Thinphan um lo, lungrethei um lo. Maya maka in hi rian tlamtling lo ahcun rian tak nan kawl ko lai. Hika khua, hika sang ah um lo ahcun sang dang khua dang ah nan ṭhial ko lai. Nan fel tuk. Taksa lei pawcawmnak caah cun respect kan pek ko, upatnak kan pek a phu. Nain zakhat ah zakhat pek awk na ṭha lo a ruang cu nangmah chim hlah. Saram hmanh nih a innchungkhar a cawm khawh. Na fiannak ding caah amah le saram phun te va zoh ko u. Tahchunhnak Laimi cu vakok cu kan thei ko cu maw? Vakok a pa hi an nu nih vakok nu nih khin ame nu nih hin cuticun a von tit tikah a fa khio hlan chung cu pa nih a cawm cu. Kha zoh tuah ahohmanh in cu vakok a pa kha an cawnpiakmi si lo kha kha. Amah nature tein khan Pathian nih cu bantuk in chungkhat ka hei ti ko lai a nu le a fale cawm dingin a sermi phun a rak si. Amah le saram phun cio khi zoh peng u. Arpi zong nih hin arte von khio le cangka in mupi hna maw vei maw saram dang pawl kha a huphen i a cu za hlan tiang cu a hrang law si arpi nu kha nan theih ko cu. Ahohmanh nih chim lo kha kha Pathian sermi chung aa telmi a si. Cucaah saram hmanh nih khan saram zong nih amah Pathian ser ning tein fa an nei ah he an zohkhenh. Nang zong chungkhar na nei tiah na zohkhenhmi hi yes Pathian tinhmi ah khin ai tel caah a ṭha tuk ko ee. A zohkhenh lomi pa le a zohkhenh lomi chungkhar zei rel lomi an um lakah hi tluk tiang na von kalmi cu a ṭha tuk ko nain khat tiang lawng si lo. Khuasak tintuk rawl kawl khawh men tiang in a za rih lo. Cun nakin Pathian nih an duhsak piakmi cu chungkhar nuam, chungkhar vanram, zohchunh awk tlakmi pa cem, nu cem, va ṭha, nupi ṭha si ding in thlarau khami si ding in Pathian nih an tinhpiakmi cu a si. Hallelujah! Rawl cawm lawng in a za lo. Tangka chuahpi lawng in a za lo. Saram pawl zong an fale an cawm. A ṭha lo ka ti lo, a ṭha ko. Nain Pathian nih cawm seh ti an duhmi cu thlarau lei tiang i cawmtu ṭha si dingah an duhsak piak. Ka pa thawngin Bawipa dawtnak ka theih. Ka nu thawngin khamnak ka co ti tiang si dingah Pathian nih an duhsak piak. Ka vapa thawngin, ka nupi thawngin thlarau lei ah ka kal han khawh timi Pathian nih an duhsak piak. Kan i nuva he kan i bawm bak. Ka nupi thawngin ka sual lio ah ka ṭhatlo lio zongah ka nupi nih teimak le intuar zohchun awk tlak tein a rak ka hlan. A caan a cu tikah kai thleng. Bawipa dawtnak ka von theih Pathian nih a ka auh tikah a rian ṭuan ding nih a von ka auh tikah kei zong fek tein ka kal hlan. Kan nu nih fawi le fai te cu a si lo. Nain fek tein ka kal hlan in nihin ni tiang in ka pah chih peng ruangah keimah thawng zong in ka nupi zong cu Pathian sunparnak caah tampi aa tel kho ve. Minung tampi nih atu ah kan nu hi tampi a theih. 2021 tiang ahohmanh an rak thei lo. Siama chichit ahohmanh an thei lo. 21 tiang maw? Cuticun kan chim cia bantukin Zophei Khrihfabu nih kan sawm i chungkhar ca tati hna kan von khan. Cuticun amah caah tin tatin khami bia tete pawl online ah ka von phoh piak thazaang ka pek ka dirkamh. Tunai zongah ka caan ka cheuh ahohmanh kan fial lo. Tuah lo zongah a ngah ko. Ka pek hau lo. Nai pasal ṭha pakhat dirhmun, patling pakhat dirhmun, thlarau lei pa cem hruaitu cem dirhmun in ka kal hlan i pakhat le pakhat thazaang kan pek a ti bia a si. Hiti ka van chim tuah lai. Va le na Na nupi hi nangmah nih na dawt lo ah midang nih ra daw seh ti maw nan duh? Na pasal nih nangmah nih upat na pek lo ah nu dang pawl nih rak upat seh ti maw nan duh? Na fale hi nangmah nih na chimhrin lo ah nu midang pawl rak chimhrim seh ti maw na duh? No si lo. Na vapa hi nangmah nih upat ding. Na nupi hi nangmah nih dawt ding. Na fale hi nangmah nih cawnpiak dingah an in pekmi na si. Cucaah kanmah kha kanmah kha a hmasa bik in Pathian duhning tein kal hlan hmasa hna usih. Ka nupi zeitin um ti zoh hlah, ka pasal zeidah zei bantuk ti va zoh hlah, ka fale ti zoh hlah. Na innchungkhar midang nun kong zoh hlan ah nangmah nun kong kha sersiam hmasa. Hallelujah. Nangmah tu i sersiam hmasa law, nangmah tu lungsau thinfual nun, zohchun awk tlakmi nun, thlacam nun, Bible rel nun, biatak ah a dirmi pa cem nu cem va ṭha nupi ṭha si dingin nan kal hlan a si ahcun nangmah thawngin na nupi thazaang a lak lai. Nu le na nanmah thawngin nan vale thazaang an lak lai. Nu le pa hna nanmah thawngin nan fale nih thazaang an lak lai i Pathian lei ah an kal hlan chinchin te lai. Kan Pathian nih thangṭhat ko seh. Cucaah kanmah tu hi lenglei nakin kanmah chunglei lungthin tu khi biapi ah i chia hna usih law nun thlen khawhnak ding caah i zuam hna usih. Hallelujah! Cu bantuk nun thlennak ding caah cun a biapi bik an thlen khotu cu Pathian lawnglawng hi a si. Nangmah tu kha Pathian he ding tein kal hlan khawhmi nu cem pa cem si ding in i zuam hmasa. Pathian a daw lomi pasal nih zeitik hmanh ah va ṭha an chuak kho lo. Pathian a daw lomi nupi nih zeitik hmanh nupi ṭha an chuak kho lo. Chungkhar hram thawktu cu Pathian a si caah Pathian lawnglawng nih hin chungkhar nuam ah a ser ṭhan khotu a si. Pathian lawnglawng nih hin nu ṭha pa ṭha ah nu le pa ṭha Pathian lawnglawng nih thluachuah a kan pek khotu a si. Pathian pakhatnak ah a chiahmi vale cu pasal ṭha an chuak. Pathian pakhatnak ah a chiahmi nu le pa cu zohchunh awk tlakmi nu le pa an si. Pathian na dawt deuhdeuh ahcun na nupi zong dawt zia na thiam chinchin te lai. Pathian na dawt deuhdeuh ahcun na vale zong dawt zia nan thiam lai. Pathian nan dawt deuhdeuh ahcun nan fale zong dawt zia nan thiam chinchin te lai. Hallelujah! Cucu keimah nun in ka tonmi a si. Kan ṭhit um hlan ah kan ṭhit um ka kai thleng hlan ah kan nu ka dawt ko fa ka fale cu ka dawt ko nain cu ka dawtnak cu lawki mi pawl nih an dawtmi tabawa minung sinak i dawtnak ka rak dawt. Nain kai thleng hnu ah Pathian ka dawt hnu Jesuh ka dawt hnu Pathian rian ka ṭuan i kum khan kum khat thlarau le ka rak nun a rak ṭhang deuhdeuh tikah a hlan i ka nupi ka dawt ning le ka fale ka dawt ning a rak i thleng thluahmah cang. A rak i thleng thluahmah cang. An caah an hmailei caah ka khuaruah piak ning zong ai dang tuk cang. An ca i ka pekchan ning zong ai dang tuk cang. Zeitin ka tuah piak lai timi pawl zong cu fimnak zong Bawipa nih a ka pek chinchin. Keimah lawng si lo nan dihlak in nan si lai hi. Ka bia ka van donghnak ka van kal lai i hiti te ka van chim lai. Taksa lei rianṭuannak ah cun nan fel tuk lai nu lai pa nan dihlak nan teima. Nai nan in nan chambaunak cu thlarau lei ahcun chambau lawlaw mi kan tam tuk. Zei ruangah kan chambau ti si ahcun thlarau lei ahcun Laimi kan tha a thu tuk cu mu. Thlacam kan tha a thut. Bible rel kan tha a thut. Theih na ko bu zongah khin tuah duh loin kan kal hna nih Pathian caan pek hrimhrim kan tha a thut caah Pathian he nai hlat ahcun tukforhnak a ngan ko lai. Tukforhnak a ngan ahcun na intuar kho ti lai lo, na lung a sau ti lai lo, na theih zongah khan na tei kho ti lai lo. Cu ve bantukin Pathian he nai naih i na thlarau a ṭhawng ahcun tukforhnak cu a der chinchin cang lai. Mah tikah tei khawhnak, intuarnak, lungsaunak hi a rak ra. Cucaah Pathian lei ah kal hlan ding in kan in sawm hna. Thaizing in thawk in cun thaizing thawk in cun khem ah kan lut cang lai. Hmaizarh chung khuaruahhar tu hlan na theih bal lomi Pathian bia tam tak kan in cawnpiak te lai. Na khuaruah zong a har te ko lai. A hleice in chungkhar kong zong a si lai. Thihnu pinlei zungzal nunnak vanram kan phan tikah laksawng kan co lai timi cu kan thei ko. Nain cu a laksawng sat kha zei pawl dah a si timi pawl zong mah kong pawl zong ka rak tel te lai. Caan donghnak kong tlawm a rak tel te a dihlak in serkai sin a dongh tiang pawl hi Bible timeline hi zarkhat chung caan kan ngeihmi ah cawnpiak an i tim hna. Recording a um lai lo. Nan i tim zongah kan phih piak lai. Zeicaah tiah cun man pek in ngai ve seh tiah kan in duhsak piak ruangah khin a si. Pathian bia ah ka nupi ka dawt, ka pasal ka dawt, ka innchungkhar ka fale ka dawt, chungkhar nuam, chungkhar vanram, pasal ṭha nupi ṭha, nu le pa ṭha si a duhmi paoh rak ra u. Man pek in rak ngai u, na sung lai lo. Khuaruahhar in Bawipa nih an thlen piak ko lai. Hallelujah! A lak in cun a ngah lai lo. Fawi tein a ngah lai lo. Everything has price. A man um dih. A lak in na hmuh dingmi cu khamnak pakhat lawnglawng khi a si. Cucaah Man pek a siang lomi pawl cu na nunnak ah Pathian nih an tinhpiakmi na co ve ti le lo. Ka bia hi ti ka van chim lai le ka van donghter cang lai. Taksa lei ah kan teimak nain khuasak tintuknak ruangah tangka kan ruat tuk ruangah khin lenglei kan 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 focus tuknak ah hin a biapi a muru cem a simi kan chunglei a herh tukmi kan tlolhnak he pehtlai na lungfimnak ding caah maw ti te ka van chim ka van ti te cang ko le 2 minute lawng si. Lainu Laipa kan pi le kan pu hna nih hin siangkai thazaang an rak pek lo a liam ciami kum 40 kum 50 lio ah khin ka ti duhnak. An fale pawl khi kan pale chan keimah ka hrin ka pale chan lio kha si ka ti duhnak. Siangkai tha an pek lo ka pi le ka pu pawl nih hin siang na kai ah hin zeidah nan ei lai cakupi maw nan ei lai tiah an rak ti hna i kal lo va thlo tiah Cu bantuk hi upa pawl nan ton nan theih bal maw cucu? Pa le pawl upa maw atu i kum 50 cung kum 10 cung nan thei ko lai. Laitlang zong ah an rak hmang. Nakah ram zong ah an rak hmang. Fimnak hi siangkai hi zeitluk a ṭha timi khi an rak ruah kho lo kan pi le kan pu hna nih. Lothlo rianṭuan lawnglawng ah pei kan ṭuan lo ahcun kan ei kho le lo tiah Cuticun an rak hmu kho lo. Cu lio ah hin cheukhat nu le pa cu an fale kha harsat ngai in siang an rak kaiter hna tikah caan cawng kha bantuk harsa ngai ai zuammi fale cu atu ahcun hoinak in an sang deuh cang. Takpi. Cucu vawlei nih pekmi, vawlei sianginn in pekmi ṭhatnak kha a si. Vawlei sianginn hman kha cuticun harsat ngai in teimak ngai in kum khat no kum khat man pek in an rak cawnmi nih hin zeitluk dah thil ṭha a chuakpi timi hi nan theih cang ko. Si ahcun vawlei sianginn nak in a ṭha deuhmi cu cungnung bik kan Pathian a si. Minung tampi nih hin crusade kan ngai ah hin camp kan kai ah hin zeitin me inn man cu amah te ai pe bal lo cu. Tangka kan herh tiah khin Pathian bia thawngṭha ngaihnak in rianṭuan i tangka kawl kha caan an pe deuh. Aman rian an ṭuan ca khin an ṭuan man cu an hmu ko nain mah ṭuan lio i mah kha zarhte ca lawng kha a si. Cucaah pe Laimi tampi thawngṭha ngaih i Pathian lei kal hlan dingah caan an nei lo. Rianṭuan tangka kawlnak thil dang caah caan an nei ruangah Pathian nih an i hla chinchin i thlarau lei ah an si an rum maw tiah cun rum taktak hlei lo cu. Ṭuan tluk in an rum hlei lo. Tangka an hmu maw? Hmu ko. Nain chungkhar ah buainak, ngaihchiatnak le retheihnak in an kha i cheukhat cu tangka ngei bu bak in dakaw chungkhar hell ram bantuk a cangmi an tam pe. Daihnak taktak i tangka nih pek kho lo, Pathian lawng na pek kho. Nun can ziaza dawh, nun zia ṭha ti Pathian Jesuh Khrih lawng kan pek kho. Cucaah tangka nakin a ṭhami Pathian tu kawl hmasa hna u si. Hallelujah! Tangka rumnak in Pathian bia in rum, dawtnak in rum, thlarau lei kan rum khawhnak ding caah thaizing maizar chung camping ah a kai rih lomi ai tim rih lomi nan um ahcun tuchun ah kan sawm hna. Ai tim cang ciami pawl nan i timnak ah Bawipa thluachuah pe ko seh. Pasal ṭha si na duh ahcun Pathian kawl hmasa. Nupi ṭha si na duh ahcun Pathian kawl hmasa. Nu le pa ṭha si na duh ahcun Pathian kawl hmasa law Bawipa Jesuh Khrih thawngin nu le pa ṭha, nupi ṭha, pasal ṭha na cang te lai. Nangmah na ṭhat ahcun cu na ṭhatnak thei ṭha, theitlai ṭha nih hin na innchungkhar zongah hin a ceuter te ko lai. Bawipa sunparnak a lang te lai. Nan dihlak in Pathian thluachuah pe chin ko seh. Ka lawm.